Mare musonu go, a xa ma ke kaba konta hingari ba. Ke yigo ma saha, a ma saha, men jangen da tirindi, a ti manne. A ti manne, a ti noxo ɲani watta. Nuxudun kutun diginten ŋa, a tampi. A tampinte ɲa he ke. Men jangen tan terinke. I na hera katu yitten ŋa, i na kinayi. Ah, Allah. O nta men janga ko baka. A da yitte hanan bagandi. Ken pete. A da yitte hillandin bagandi, ken xa hete. Ah, wala. A da kaba konta yitte ke bagandi, an da ŋari. An da ŋari, ay me konta. A watu nanti ke wa wate ke degene. Nuxudun kutu ke, ke na degene bane. A da raxe ŋuɲi. A da raxe ŋuɲi, na harono jinte ɲa di kundu. Harono jinte ɲa di. Libitonga jinte ke noxondi. A gana linga an dangane an na do yage mini. An dangane ha illa na kudundi. Wala. A da jinte lo werende. A da kudun ŋutu. A ha yitte ke rona de kapalle ma ke harsa ke ŋa birimbirini nuxudun kutu maxa. A birimbirini harsa. Ah, ça va pas. A ha kinnayi. A ha kinna da girinda tan a ti ɲigo keraka. Keraka an na ke mini. A mini. Sasa an ga te ke wa ɲemene. A mini. A da mini. A da mini. A da mini. An da wari hay kamana mini. Ke yitte, kaba ko ŋunta ɲitte. An da ŋara kende. A kende a da tirindi. A ti, a, i wande ke yitte xa bugu minne. A kontante. Ha, a ti go keni Sisoko Habatu Sauda ɲitte ke yi. I ga kaba konta yitte ke be konno, a ga nuxudun kutun jarana. Tan kabe a do watu kabe. A na ke ɲa bakkan patendi. Et surtout yaxaru. Nuxudun kutun ke ŋa moxo mancu, yitte ke ɲa ŋuta ya ɲi. Ke yani Sisoko ɲitten ŋa, a ga fofo si jarana ken ni nuxudun ŋatte ni. Nuxudun ŋatte moxo mancu, a na ke ɲa gajaŋa hadamarenmen peten noxon ŋa. Alla de, ɲugo men jangen sababu, a de Sisoko ɲitte, Sisoko ɲitte, c'est le meilleur. De tout le temps.